ゆりかもめはお乗り換えです。電車とホームの間が空いているところがありますので、足元にご注意ください。The next station is 新橋 JK24. The doors on the right side will open. Please change your for the Ginza subway line, the Asakusa subway line, and the Yurikamomen line. Please watch your step when you leave the train.